Kä bikɛ lo̱c jɔk bä la wä kɛn kɛ dup da̱ŋ rɛw kɛ yɔ cikɛ kulɛ cop. Bi kɛn gat kulɛ bɛ la lɛr. Bikɛ ko̱r kulɛ bɛ la lɛr bi cikɛ cop. Ba ko̱r kulɛ bɛ la lɛr kɛ ɣöö bikɛ kulɛ tɛth piny. Bi na kulɛ wä gua̱a̱n ti yɛn thi̱n. Dupkun da̱ŋ diɔ̱k te la wä kɛ kɛn wen ŋäc yɛn kɛ. Bia go̱r ɛ gɔaa ɣöö bi yɛn tekɛ security mi rɔ̱ŋ. Bia go̱r ɛ gɔaa ɣöö bia tekɛ security mi rɔ̱ŋ. Ɛ jɛɛn ɛmɔ. Kä panykun ɛ tɛmɛ cikɛ ta̱a̱ŋdan ɛn ŋäc yɛn ɛ. Cien bi rɛ la̱t ni jɛ yɛ ŋäc yɛn ɛ. Ci duŋ nath bi la ja̱l ɛ kath kath. Yɛn nɛy ti cɛ ŋak ɛ gua̱a̱rdun ɛmɔ. Mi rɔ̱ŋ yɛn bä kɛ dɛɛŋni dee yɛn rɔ luäŋ bä kɛ dɛɛŋni. Kä bia ti̱i̱t ɛ ɣöö wä yɛn ja̱l i̱di. Kä guɛcä jɛ thilɛ dɛɛŋni dee yɛn cu rial i̱ ro̱o̱k kä bä kɛ mɛn dee yɛn ɛ la̱t ala yɛn. Yɛn nɛy ti cɛ ŋak ɛ gua̱a̱m ɛ tɔ̱ni. Kɔn tɛmɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ ben. Yɛn nɛy ti cɛ ŋak ɛ gua̱a̱m ɛ tɔ̱ni kɛ cien bi rɛ lan ɛ kɛ kɛ guäthkun. Ti yɛn kɛ gua̱a̱th kɛ thilɛ guäth dee na lɛ wä thi̱n bä. Dee yɛn rɔ cu rial ɛ kɛ gua̱a̱th cɛ yɛ ŋak thi̱n ɔ. Kɛ jɛn ko̱r guäthni diaal cɛ lɛp. Kɛ gua̱a̱th kɛn gua̱a̱th. Ni ŋi̱i̱c i̱ bol. A gua̱a̱th kɛn gua̱a̱th ci mɛn cia ŋäc. Gua̱a̱th ɛ thieekä yɛmɔ yɛn nɛy di thieekä gua̱a̱thdiɛn tɔ̱. Dee yɛn rial ro̱o̱kä. Dee yɛn rial ro̱o̱dun kä. Kɛ guiɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ wut diɛɛr ji̱kɛ. Bi wi̱i̱ köör bɛ te dup, bɛ te gua̱nh ɛ tɔ̱ni. Jɛn ɛn ca lar kɛ ɛ Dɛŋ Tɛth. Ɛ ɣöö tet mar cäk i̱ bɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ mut ja̱a̱n i̱ wän i̱ kɔɔr bi tetdun cuɔ̱ŋ ni ciaŋ gat i̱. Gaat wut diɛɛr. Ci Kuoth mi cɛ la na. Cɛ rep. Kä cɛ woc bi tetdun cuɔ̱ŋ ni ciaŋ. Ɛ kä nööŋ kɛ yɛ. Yɛ nööŋ kɛ liaac. Tetdun bɛ cuɔ̱ŋ ni ciaŋ. Mi wëë wi̱i̱ a riɛy nhial bɛ pɛn kärɔa. Kɛ ɣöö bi wi̱i̱ kui̱dɛ la̱t. Mi wëë wi̱i̱ a riɛy nhial bɛ pɛn kärɔa. Tetdun bɛ cuɔ̱ŋ ci mɛn ca lar yɛ ɛ Dɛŋ Tɛth. Bi tetdun cuɔ̱ŋ ni ciaŋ. Ciɛ nyɛ bo̱o̱rɛ cɔl ɛ ko̱r col ɛmɔ kɛnɛ dämani lo̱l. Bi kɛn ɛ nɛn kɛ wäŋkiɛn da̱ŋ rɛw. Mɛn ca rual cieŋ nyɛ bo̱o̱r ca la̱th tet kädiɛn. Bi kɛn ɛ nɛn kɛ wäŋkiɛn da̱ŋ rɛw. Jɛn ɛmɔ lar ɛ yemɔ. Ca kä lony kɛn dëëcni. Tɛn kɔn ɛ bä kä raŋ. Guäth diaal ɛn kɔn ɛ ŋäc yɛn kɛ. Cäŋ cɛn kɛ bä lat ɛ gua̱a̱k ko̱ ŋäc yɛn kɛ. Guäth ɛ la ya nööŋ kɛ ko̱r thi̱n kɛ guäth yɔk. Rial ɛ ro̱o̱kä yɛn gaat da̱ŋ rɛw ɛ tɔ̱ te te rɛy cieŋ tɔ̱ni. Kä wut diɛɛr. Thilɛ diɛɛr. Bi tetdun cuɔ̱ŋ ni ciaŋ. Wi̱i̱ köör. Bɛ dhɔrun in daan bɛ gel. Thilɛ ŋu. Ɛ mut ja̱a̱n wän ɛ kɔɔr, ɛ mut ja̱a̱n wän ɛ kɔɔr. Ca bi lat ca̱r in mɛ. Bɛ lo̱cdɛ töl kä ɛ bi kɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö mi ca lar i̱ ca nyɔk. Ɛ jɛn cɛɛk. Kɛ ti yɛn ɛ gua̱a̱mɛ kɛ luɔt. Jɛn ɛmɛ dee lar yɛmä. Cɛn bi wä ɛlɔ̱ŋ lar ni yɛ niöth ɛ ɣöö ta̱a̱ jɛnɛ. Ca yɛ nyɔk ɛ nööŋ ko̱r kä nööŋ ni yɛ liaacɛ nyɔk. Nööŋ ni yɛ liaacɛ nyɔk ŋot ɛ dɔa ŋot ɛ rɛw ni ɣä run. Kɛ mɛn bi tuɔɔk kä kɛ. Nöŋɛ ni yɛ liac ɛ nyɔk te dun bɛ cuɔ̱ŋ ni ciaŋ. Jɛn ɛmɔ dee lar yɛmɔ. Kuoth jathin Dɛŋ Tɛth kɛnɛ wi̱i̱ köör kathin bɛ kɛ kɛp. Iŋuɔ̱ɔ̱t ɛmu thia̱a̱ŋ wä kɔɔr. Ɛn jɛn. Mu thia̱a̱ŋdan bɛ jur bɛ kɛ mɛr. Bɛ jur mɛr. Ɛn jɛn. Jiäk lɔcdä, jiäk lɔcdä. Jiäk lɔcdä. Mɛn dɔ̱diɛn yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn tɔ̱. Ni pua̱nykun rɛy wec. Kä Wudiɛɛr. Tɛlɛ puɔ̱nikun tiɛtɛ kɛ. Puɔ̱nikun tiɛtɛ kɛ kɛ diaal, nɛy ti kɔn ti kä Wudiɛɛr diaal tiɛtɛ puɔ̱nikiɛn. Kɛ ɣöö ca yɛ bi do̱ŋ riɛk. Ini puɔ̱ɔ̱n tiɛtɛ jɛ. Kɛ ɣöö guäth ɛ ba, guäthkun ɛ ba lani. Puɔ̱ɔ̱ni diaal kapɛ kɛ kä ji̱kiɛn diaal. Ba luɔt in tekɛ yɛ wi̱c bi yɛn a ŋa̱c i̱ luɔt in tekɛ puɔ̱ɔ̱ni janikä. Jɛn ɛmɔ dee muath yɛ mɔ puɔ̱ɔ̱ni diaal kapɛ kɛ. Bia cueerkun in te rɛydun bia kɛ ŋa̱c. Jɛn ɛ bi yɛ luäk kapɛ kɛ kɛn puɔ̱ɔ̱ni diaal. Kɛ kui̱ yɛn wa̱a̱du ɛ tekɛ yɛ kɛɛl. Kapɛ kɛ wec gua̱a̱r puɔ̱ɔ̱nikun kapɛ kɛ. Bi tetdun cuɔ̱ŋ ni ciaŋ. Ɛ mut ja̱a̱n i̱ wun ɛ kɔɔr. Mut thia̱a̱ŋdan bɛ jur bɛ kɛ mɛr. Ɛn jɛn ɔ. Mɛ rɛwdɛ ɛ ruac wut kɛ mi cɔal i̱ Kuɔl Manyaŋ. Yɛn ɛ dee ti guäthnikun ci mɛn cä lar wen. Cien bi lɛ kuɛn i̱ yɛ nyuɔ̱ɔ̱r ɛ gua̱a̱ cia nyuuth thi̱n ɔ rial ɛ ro̱o̱ kä gua̱a̱ cia ro̱o̱du rial ɛ kä thi̱n. Kɛ ɣöö ko̱r cɛ röm guäthni diaal. Ini gua̱a̱th ɛ guici mɔ ma dee rɔɔdɛ lot kɛ ji̱ mɔ lɛni mɛn guici. Lɛni mɛn guici. Gua̱a̱th ɛ guici mɔ ma dee rɔ lot kɛ ji̱ mɔ lɛni mɛn guici. La̱tɛ mɛn guic yɛnɛ mɛ tin ti kä Ethiopia. Kɛ ɣöö na rɔ a luäk. Bia rɔ luäk. Kɛ ɣöö da̱k ɛ dhɔrun. Kɛ ɣöö nööŋ kɛ jɛpɛ kä nööŋ kɛ nɛy ti cɔal i̱ ji̱ ŋa̱t kä. Nɛy dee nyi̱i̱ŋ kɛ kä kɛn buny ni ji̱ Egypt. Ba kä nööŋ, ba kä nööŋ, ba kä nööŋ kä ŋa̱t imɛ naan. Bia lar kɛ kɛn buny ɛ ɣöö nööŋ kɛ ji̱ Egypt. Kä Pagak ɛ kä ɣööth kɛ kɛn ja̱a̱ŋ kɛ kɔŋ. Kɛ ɣöö ba Egypt nööŋ thi̱n. Ruacɛ ca lat ɛ Kuɔl Manyaŋ. Bä gua̱a̱th tɔt bä luɔc thi̱n kɛ ɣöö tëëkɛ dɔ̱r nath ti ciɛ bi wä liŋ. Ti ciɛ bi wä ŋa̱c imɛn tekɛ Kuɔl Manyaŋ i̱ ɛ thuɔ̱k ɛn thuɔ̱k. Ɛn cä wi̱cdɛ lath piny ni wen ɛnɔŋ bɛ tekɛ ŋuɛ̈ni ti dɔ̱ŋ bi ɛ loc kɛ thun li̱nh mi rɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mɛn cɛ bä raar ɛn Kuɔl ci dee ben i̱ jɛ raar. Ci dee ben i̱ jɛ raar kɛ ɣöö jɛn ŋäcɛ tin cɛ la̱t. Jɛn ɛ bä jɔwdɛ bä ka̱m kɔn. Northern Sudanese. I'm ashamed. And I ask myself, suppose now a Northern Sudanese that we were fighting, if they come here, those who know me and say, "Kuol, since you became independent, And you vote 99.9 or 99.8% for independence. What have you done for yourself? Do you have hospitals for your people? No. I would say no, definitely. Are you providing food? No. I mean, producing your own food? I say no. Do you have roads? Do you have schools? Do you have hospitals? No. What have you done? I have nothing to show them. So it's a shame. I feel ashamed. And they will say, then, Kuol, why did you kill us in the first place? Of course, we have failed. And I challenge anybody who said that we have not failed. Because we are fighting ourselves, we are hungry, we are poor, no employment, insecurity is there. What can we say? We've got to accept the truth. I don't need, can it defend myself? If things went wrong, then we're hands, and I agree. The way forward is definitely fail. We'll ask, because if we have failed, then we bring in the young people. And I'm ready. I've already told the president, I failed because I did not do my work, because there's no money, nobody's working. I want to go and find this position, give position to another person, young people to come in. This is the only way. We are old dogs, and old dogs cannot, they say you cannot teach old dog new tricks. Things went wrong. And who will say that things did not go wrong? And if they went wrong, will we correct it? I don't think we'll correct it. Cɛ lar ɣɔl ɣööl. Cɛ gɔaa ruac ca lat ɛ wun mi cɔal i̱ Kuɔl Manyaŋ. Ci kɔn iliŋ kɔn diaal. Ɛ ruac in ci Kuɔl Manyaŋ ɛ lat. Ram mi kui̱ny ŋɔak kä young generation kɛnɛ ram mi ɣaŋ mi guic ɣöö dee kuäär jek. Bɛ wee ci Kuɔl Manyaŋ i̱ cɛ ruac mi gɔaa i̱ cɛ lat. Ram mi kui̱ny ŋɔak kɛnɛ ram mi ɣaŋ mi go̱o̱r kuäär. Bɛ wee ruac in ca lat i̱ Kuɔl Manyaŋ i̱ cɛ ruac mi gɔaa lat. Kɛ ɣöö ben puɔ̱nydɛ ɛn Kuɔl Manyaŋ bɛ rɔɔdɛ bɛ nyuɔth, nyuthɛ rɔɔdɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö jekɛ jɛ leny ɛ Nuääri kɛ pɛl. 2026. Dependent ɛ 2011. Jɛ wec kɛ peace ɛ 25, ɛ 205. Ɛn walɛ kɛ rundan di. Kä ŋu thilɛ duɔ̱ɔ̱r? Ɛŋu thilɛ mi ca la̱t ɛ? Kä ca tec la̱t kä Kinyɛ. Ca tec la̱t kä Uganda. Ca tec la̱t kä Dubai. Ca tec la̱t kä Europe. Ca tec la̱t kä Ethiopia. Ca tec la̱t kä South Africa. Ɛŋu thilɛ kɛ mɔ? Kä bɛ bɛ lar i̱ kɔn i̱ ci nɛy thil luɔt an tɛmɛ ni mɛ i̱ dee kam young generation, young generation kɛ ŋa̱a̱ni? My question. Young generation kɛ ŋa̱a̱ni kä Southern Sudan? Kɛ Ja̱a̱ŋ la young generation. Kä gat mi kui̱c gua̱n lät luaak. Gat puɔ̱nydɛ kui̱c gua̱n lät duëël, kui̱c gua̱n puɔr bɛɛl, kui̱c gua̱n lät luaak. Dee luak ben luäŋ kɛ lätni ɛ nyɔk kɛ ɣöö kui̱. Guur mi ca wëë ko̱o̱r mëëdan. Dee ji̱ ben ka̱m muni i̱ wër ko̱o̱r. Kä lɔc cɛ dual kɛ jɛ tëë nikä. Kä tëëkɛ ji̱ ji̱n young nation. Bi dual lak kɛ your daddy. Ci ko̱r bi tɛr kɛ dual guur. Guur mi ɛ lueer mi cia pi̱th, mi cia mɛy kɛ rɛc. The same you. Kɛ gaat in tith kɛn tin dee wec la̱t. Mi cɛ pak kä kɛ kɛ nɛy dee tɛr kɛ ko̱r. Mi cɛ pak kä kɛ kɛ nɛy tëë la̱t kɛ ruac. Kɛ jɛ lamni. Kɛ ŋa̱a̱ni kɛ gaat in tith kɛ yɛŋ nɛy cien tëkiɛn. Kɛ tin dee wec la̱t. My question. Thilɛ ja̱ŋ mi dee pɛl kä gua̱n ɛ duar. Thilɛ ja̱ŋ mi dee pɛl kä gua̱n duɔli. Thilɛ ja̱ŋ mi dee pɛl kä gua̱n ɛ mi̱i̱th ŋuani. Cia cu nɛn kä nyaa Salva Kiir Mayardit ɛ Young Nation. Cɛ ka̱n pua̱ny kuakni diaal cɛ kɛ wä kɔak. Ti na kɛ run da̱a̱ŋ wäl diɔ̱k kɛ walɛ thilɛ ka̱p ci na kɛp. Ti ci dee ni kɛp kɛ Young Nation. Nikɛ mëë cɛ ben wä bä kuäär kä kɛn gua̱n kɛɛl kɛ 2024. A bä kä walɛ kä naanɛ ka̱p thilɛ dee ni thilɛ kɛ yio̱w. Kɛ jɛn tekɛ bɛŋ. Young Nation ɛ kualɛ lat ɛ wun mi cɔl i̱ Kuɔl Manyaŋ kä ja̱a̱ŋ ja̱a̱nikɛ. Young Nation ɛn dee wec kulɛ ɣä lat ja̱a̱nikɛ kä ja̱a̱ŋ. Mɛn dee wec wä wiɛɛl. Mɛn dee ca̱ri lat. Mɛn dee bɛl pith. Mɛn dee duel wä lat. Mɛn dee wec jakä kɔc ɛ ci na bi nyieen ja̱a̱nikɛ. Failure. Ja̱a̱ŋ cikɛ fail. Ja̱a̱ŋ cikɛ fail. Ci Kuoth a lar bɛ nyuɔth yɛ, bä yɛ kɔn nyuɔth wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ba yɛ tɛŋ inɛ. Ba kɔn ŋa̱c i̱ ja̱a̱ŋ i̱ thilɛ kɛ luɔt. Before kä ram raan kɛnɛ kɔmdɛ ni nyuɔ̱ɔ̱r. Ci ben i̱ puɔ̱ny Kuɔl Manyaŋ raar kɛ thok dee ɣöö i̱ kɔn ni ci nɛy fail. Mi nyuuth ɣöö kumɛ Junub ciɛ lat kɛnɛ ɣöö bikɛ tekɛ wec. Ɛ jɛn fail ëë lat Gäräŋ Mabiör ëë banɛ man ni rɔ kɛ jalap. Kɛ ɣöö cäŋ bikɛ wä pëël bikɛ wä te piny jalap. Ɛ jɛn ci ben ɛ walɛ kä Kuɔl Manyaŋ. Ca Nuääri näk kɛ 2013. Ci Doctor Machar lar ɣöö bi na wä kä peace. Ŋa̱cɛ jɛ ca Nuääri näk. Duŋni ɣöö mi di̱t ni wec. Käm kɔn Junub raar kɛ ɣöö bi gaan nyuur. Käm kɔn Junub raar kɛ ɣöö ba rööt ba la̱t, ba bɛl pith, ba duel wä la̱t. Käm kɔn Junub raar kɛ ɣöö ba gaan nyuɔ̱ɔ̱r. Ba wec moc kɛ ŋuɔ̱t. Bi gaat kɔn te pëëth cikɛ gaat wec muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔŋ. Ba kɔn ŋa̱c i̱ luäŋ kɔn ro̱o̱dan kɔn Junubin. Ci di̱t ni ko̱r. Ma di̱t ni ɣöö kɛn kɔn rɔ ŋa̱c ɔ canɛ te kɛɛl kɛ ɣöö bi gaat kɔn bikɛ pieth kɛɛl, bikɛ wä duel gɔ̱r kä kɛɛl. Bikɛ lɛt kä bɛ̈ɛ̈ŋ kɛl. Bikɛ lɛt kä rööt kɛl. Bi kɛnɛ daktɔr kɛɛl. Bi kɛnɛ jiɛc kɛɛl. Bi kɛnɛ puɔlith kɛɛl. Kɛ ɣöö cikɛ rɔ bi nyɔk ɛ lo̱k bikɛ rɔ ŋa̱c ɛ ɣöö kɛ Junubin. Ci Kuɔl Manyaŋ ɛ lo̱k kɛ jɛn ni cɛ bi tuɔɔk. I̱ la̱tkɛ mi ci nɔmɔ kä Junub Sudan ko Junub Sudan ɛ Denka la kuäär. Kɛnɛ Salva Kiir Mayardit ci nɛy liŋ ni wut mi cɔl i̱ Riek Machar. Kɛ ɣöö ti nɛy kɛ yio̱w Kuɔl Manyaŋ yio̱w ku ta̱a̱ ka̱nikä. Ɛŋu bath yio̱w liɛthɔ, yio̱w liɛth ka̱nikä? Ɛŋu bath kɛ mɔ? Kä gööl ja̱a̱nikä. Ɛŋu bath kɛ mɔ? Kä yio̱w leni ley ka̱nikä yio̱wkiɛn. Kä dit nhial ka̱nikä yio̱wkiɛn. Kä pi̱w ka̱nikä. Kä juaac yio̱wkiɛn ni. Kä liɛth in di̱t in ca pek de kuɛn. Kɛ 21 year mi ti ja̱ŋ wi̱i̱ kɔam ɛ buar mi ni̱n di. Ɛn ɛ bi tekɛ ja̱a̱ŋ. Kuɔl Manyaŋ ɣöö cu ben wi̱i̱ ɛn puɔ̱nydu. Kä nyuɔ̱thkɛ yɛ ɣöö Doctor cɛ yɛ jiök kä bia nyuɔrɛ ci bi dini näk nuɔri. Ŋa̱ jɛ cakɛ näk kɛ nuɔri dun ɣöö bi kumɛ kɛ col. Kumɛ mɛ näk yɛn ɛ nuɔri bi nuɔri pa̱nykiɛn bikɛ thiec bi kumɛ kɛ cuɔl kɛ. Bia la̱n ni wec bi gaan nyuurɛ la Junubin. Kä gaatdɛ ba kulɛ kuany walɛ bi lɔ duɔth wi̱i̱ kɔam kä gaat in tith. Kä gaat ja̱a̱ni kuakä gaat nuɔri. Yaŋ nɛ cin ni bi guic lɔ la̱t kä gaat ja̱a̱ni kiɛ kä gaat nuɔri. Ko gaat ja̱a̱ni cikɛ fail like a daddy. Kɛ failure. Kä gaat in tith bi wec kulɛ lɔ la̱tɔ kä lo̱k yɛn ɣöö bi nuɔri nyuur kɛɛl kɛ yɛ. Nuɔri tin tekɛ ŋiɛth, nuɔri tin tekɛ mun, nuɔri tin cɔɔr ɣöödiɛn kɛ Junubin. Ɛ yɛn i̱ ci yɛn kɛ go̱r. Nhɔk yɛn i̱ nuɔri tin kɔn tin lim ni yio̱o̱kun lim kɛn failure i̱. Nuɔri te lim failure ni ja̱a̱ŋ kɛ kɛ nhɔk yɛn kɛ tɔ. Ci yɛn nuɔri tin kɔn ti kɛ future. Ci yɛn kɛ go̱r. Kä gaat in tith young generation mith ɛnɛ bi wec kulɛ la̱tɔ. Ɛ cɔr mi cuadi bi la̱ny mi cuadi wi̱i̱ la̱r ɣöö i̱ wer wi̱i̱ kɔam wer kä la̱a̱c video ba i̱ wä nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. I̱ ciɛ lar i̱ ci nɛy fail dɔ̱ŋ ba yɛ woc. Ɛ cɔr mi cuadi. Ɛnɛ wi̱i̱ moc kɛ rietɔ. Kɛ nuɛri kɛ kɛ la kuothɔ. Ɛŋa ɛnɛ di ben bo̱th kɛ rietɔ. Kɛ kac. Mi ciɛ ŋa̱c i̱ ci pëël. Köni ciöl rɔɔdu riey nhial. Bi wä wec ëë ci yio̱o̱ku tɔ̱w thi̱n. Mi ciɛ ŋa̱c i̱ ci pëël ciöl rɔɔdu riey nhial. Bi wä wec ëë danɛ ci yio̱o̱ku tɔ̱w thi̱n. Bi wec lɔ duɔth kä ruaadɛ. Kɛ ɣöö cia pëël yɛn ja̱a̱ŋ. Kä thilɛ ja̱ŋ dɔ̱diɛn mi dee duɔɔr lat köökɛ yɛn failure. Ɛ jɛn ni kä 1 year old child. Dinka child 1 year old all the way down to 100 year. Kɛn diaal kɛ failure. Thilɛ kɛ future. Thilɛ kɛ country. Kɛn diaal kɛ liɛŋ. Kɛ yɛn failure. Kɛ gaat in tith bi kulɛ wä lɛt. Ɛn görɛ jɛ gɔaa bi yɛn ɛ luɔc wut ɛmɛ yɛn ɛ dee kɔn ɛ ŋa̱c kɛ thuk li̱th mi ro̱ŋ. Kɛ ɣöö bi gaatkiɛn ɛn tɛnɛ kɛn dee kɛn ɛ kua̱r bi kɛn ɛ kulɛ ŋa̱c i̱ thilɛ ja̱ŋ dɔ̱diɛn mi dee rɔɔdɛ jɛ cɛ la kuäär kɛ ɣöö kɛ failure. Kɛn kɛ failure kɛ ko̱r. Kɛ failure kɛ ruac. Kɛ ɣöö kɛn ŋäc kɛn i̱ kuël ŋɔaani kɛ ɣöö bi kɛn kɛ wä tɔ̱w gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Kui̱c kɛn tɛk fɛɛr. Ɛ ɣöö jɛ lät wecä. Thilɛ kɛ future at all kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö ca̱r jäŋkä ɛ ca̱r liɛth. Lɔcda a guic ni mi tiɛth ɛ cuɛt. Kɛ ɣöö bɛ kuän kulɛ jek thi̱n. Latdɛ jɛ jɛ yɛn gaat Nuääri cua bit. Kɛ ɣöö ci Kuɔl Manyaŋ cɛ päl. Latdɛ jɛ jɛ. Ɛ bɛ wä lɔɔcdɛ. Ci Gat Macar kɛ kulɛ läŋ ni nɛy. Mal 2018 ja̱a̱nikä. Peace ëë wa gaat diaal ɛ kä matkɛ. 50-50. Cu kɛn ɛ lo̱k ɛn i̱ jɛn i̱ dee kɛn kɛ 2005. 25. Tɛɛr kɛn ko̱r kɛ tɔt kɛ 2004, 24. A ɣöö dee ŋɔak la̱t dueny kɛ kɛ piny. Ca go̱o̱ri ba dee ni käräji. Cam kɛ ni yio̱w. A wun mi cɔal ma kuec luɛni. Cäŋ a kuän mi dee nööŋ Nɛy ti cɔal i̱ masijidin thilɛ jɛ. Tɛ̈r kɛn i̱ ko̱r la wi̱i̱ a juɔr kɛn nɛy ti wek a näk. Ayo na mat kɛ ja̱a̱ŋ wä ma di no. Riet di dee la kɛtkɛ ɛ Benson Kuany Latjɔɔ true. Cɛ ben ɛ walɛ ɛn ɣöö ma nath kɛ ja̱a̱ŋ ɛ riɛk mi di̱i̱t. Ŋuäni ɣöö ci muɔɔliw. Cɛ ben kɛ thokdɛ i̱ ci nɛy fail. Ɛŋu kula fail yɛn ɔ? Kä ci kɛn kä kɔk kɛn yio̱w diaal ca nuääri näk. Ca nuääri bök nhial kɛ chemical. Ca kɛ no̱ŋ dee ji̱n di̱i̱t. Ca dho̱o̱ nuääri diaal ca kɛ waŋ. Ca Lɔw kɛɛliw däk. Ca Ji̱kɛny kɛɛliw däk gaat ɛ duari. Cikɛ fail kukɛ lɛ fail wäkɛ ni. Thiecdä question wäkɛ ni kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Kä na dɔɔr. Nuääri ci kɛn kɛ juɔc dɔɔr kukɛ lɛ fail wäkɛ ni kɛ. Ɛ gat in diɛn in ɛ bi kulɛ wä cuɔ̱ŋ. Kuɔ la ɛ liŋ ɛ li̱th mi cuaadi wä cuɔ̱ŋ ɔ. Kuaɛ dar in diɛn kä gaat in kɔn in ci yɔ̱ŋ kä nuääri kɛ go̱r yio̱o̱ni i̱ kɛ kuäär ɛ dar in mi̱eth bi wec wä la̱t ɔ. Kä mi kɛ nuääri tin kɔn ti kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit cikɛ fail. Kɛ ɣöö cɛ thäm mi luäŋ kɛnɛ kɛ lätni. Luäŋ kɛn i̱ ɣöö ba nɛɛkiɛn bɛ näk. The same thing Kuɔl Manyaŋ. Kuɛ ɣöö cɛ fail ɛ ŋa̱a̱ni bi kulɛ ɣä ruac täni ba kuääri ba ka̱m gaari tiani. Jiökɛ ni ŋa̱a̱ni. Kɛ ŋa̱a̱ni kuël ɛ jiök tɔ. Kä Doctor Machar ëë kulɛ tha̱ny. Ëë lat ɣöö wecda bi nɛ cuɔ̱ŋ kɛ wecda. Puɔ̱nydu ji̱n Kuɔl Manyaŋ bi kulɛ bä la̱t ŋa mɛ ciɛ lät Doctor Machar ɔ. Mëë wä puɔm nööŋ puɔm ëë tha̱a̱nykɛ kɛ ɣöö jɛn ëë tha̱a̱ny puɔm kɛnɛ wut mi cɔali Umar Bashir. Ɛn ɣöö bä wec la̱t. Ram mëë lat ɣöö bä wec la̱t. Ɛŋu ci jiök ni ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɣöö bia luɔ̱ny ɛ raan naŋɛ ɣä ɛn Kuɔl Manyaŋ kɛ ɣöö la luɔcdä diaal ɣööth ɛ wi̱c. Naŋɛ ɣä wec ɛn cä yio̱o̱k ɛ tɔ̱w thi̱n. Bia ram mëë lat ɣöö bi wec bɛ la̱t. Bi yɛn ɛ lony bɛ wecdɛ bɛ la̱t bɛ bɛ thɔl bɛ wecdɛ bɛ da̱k tet kädɛ. Kɛ ɣöö cä wec thɔl. Ɛŋu ci lan ɛ riɛt ɛmɛ? Kɛ ɣöö ci wec thɔl dee i̱ naŋ wec ɛn ci kuak kual thi̱n. Dee Doctor Machar ëë nöŋ puɔmdɛ kɛ ɣöö bɛ wecdɛ la̱t. Di yɛ luɔ̱ny raar. Ɛ ji̱n i̱ Doctor Machar a li̱w duëël kä biɛ bɛ lar i̱ ci nɛy wec thɔl, wec kuël ɛ thɔl ŋa̱a̱ni kä thɔl ɛ ji̱n. Thilɛ Doctor Machar mi ci wec thɔl. Thilɛ ja̱ŋ mi nyɔk ruec. Thilɛ ja̱ŋ mi nyɔk ruec. Gɔaa ni ɣöö ci duŋdu lɔ pɛl ɛ ti Doctor Machar, Doctor Machar ɛ tëëk kä sijin. Wuu, wuu. Viva Doctor Machar, viva. Acting chairman wi̱i̱ yɛt, viva. Cuɛ pɛl thuk wut kɛ mi cuali Kuɔl Manyaŋ i̱ ci nɛy fail. Kä lo̱k kä ji̱n mɛ kuk fail ɛ bɛ lar ɔ. Ɛŋu yieen i̱ Doctor Machar ɔ? Ɛ jɛn fail. Jɛn ɣöö cia fail ɛ jɛn yieen i̱ jɛ mɔ. Gaŋ jɛ duel baaŋ. Kɛ no reason kä yɛn kɛ tëë näk raandun. Kɛ ɣöö gat guur ma ju dak näk ɛ yɛn. Näk ɛ ja̱ŋ. Kä lo̱k ɛ yɛn ɛ ɣöö naŋ jɛ ɛ UN. Kä ci yɛn Doctor Machar yɛn baŋ. Cɛ wi̱cdun ku lɔ dhal. Rɛy yio̱o̱ni yi wi̱cdu lɔ nyuɔɔn ku yɛn gua̱a̱n bi yɛn ɛ la̱t ŋuak. Cɛ yɛ ku däk ku yɛ luc. Buar mi tekɛ ja̱a̱ŋ. Buar mi tekɛ ja̱a̱ŋ ɛ buar bɛc bɛc. A buar mi bɛc kɛ bɛc mi ka̱n mi nɛ buar jäŋkä. Buar jäŋkä bɛc bɛc ɛ cum. A cäŋɛ dɔ̱diɛn cäŋɛ dee wee cäŋɛ dee junubä junubä mi ca dee wee i̱ dee nyɛli kä ruec ja̱a̱n mëëdan di ya kumni ji̱th ku ji̱n ja̱ŋ i̱ a ci pɛl bi nɛy pöc. Köö buar. Nɛy ti nakä na kä kɔakɛ wec kä lo̱k kɛn mal. Ma can kɛ na cikɛ yɛn. Ɛn göörä jɛ ɣöö yɛn nɛy dee kɔn ɛ ŋa̱c thok lui̱thni bi yɛn ɛ luɔc kɛ rɔ̱ŋ. Kɛ nɛy den cuali ɛ ɣääŋ. Köön tɛmɛ kä Nuääri diaal. Latkɛ ni ɣöö i̱ ja̱ŋ ɛmɛ bä wä kɔrɛ wä na kä United, i̱ ja̱ŋ ɛmɛ bä wä kɔrɛ wä na ja̱ŋ mi ci fail. Failure cal. Mi ci gua̱n fail. Pathɔr ɛ failure. Puɔ̱nydu bi ben wä kɔrɛ. Ji̱ ram ɛ ken guuri ruecä. Ci dee lɛ ŋuäni ɣöö di yɛ lɛ lɔ tok ala ji̱n. Kä ɣöö di wä kɔɔr ami. Thilɛ mi luäŋ, thil mi ŋäcɛ ram mi thil mi car kɛ ɣöö ja̱ŋ thilɛ car. Car jäŋ kä kɛ yio̱w mi cɛ thil yio̱w bia da̱k. Car ni ɣöö dee ji̱ tuɔ̱thi li̱w. Cä mɔ ruɔ̱n mi cɛ ŋäc. Thilɛ dream kɛ future. Te ni jɛn kɛ dream kɛ murder. Tëëkɛ diet mi ca kɛn ni ni ŋun ɛn guɔ tëëkɛ thɔn ŋu. Gari a lar a cɔɔl i̱ thɔn ŋu. Diɛ wä jɛ thɔn bɛr, thɔn bɛr ɛn daan. Cɛ ri mi cɛ lat ni nɛ gua̱ndit kä di̱i̱dɛ. Ɛ jɛn gat i̱ lat ɛ pan inɛnɛ i̱ tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti ba wä näk ɛ kööbä. Ji̱n biɛ bä lar ji̱n Kuɔl Manyaŋ cia i̱ yɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɔn i̱ go̱o̱r nɛy ɣöö dee ci nɛy fail dee nɛy ti kɔn nɛy di̱t dee nɛy nyuur. Kä naŋ yɛn ko̱r ci yɛn ko̱r naŋ lɔɔkä. Ci yɛn ko̱r nööŋ ɛ tɛmɛ. Naŋ yɛn ɛ kä Wudiɛɛr. Naŋ yɛn ko̱r kä Nasir. Naŋ yɛn ko̱r kä Unity State. Naŋ yɛn ko̱r kä Fangak. Bɛ bɛ ruac wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱mɛ. Ɛŋa bi riet liŋ kä ŋa̱cɛ kɛ ka̱ny ni kɛn diaal. Ɛŋa bi riet liŋ? Cia fail, thilɛ yɛ luäk dɔ̱diɛn. Mi ram mi lo̱k lia̱a̱ jiɛn tɛmɛ kä Jubɛ ɛ kɛnɛ ni baak. Kä walɛ kɛn walɛ mɛ tëk ram ɔ ram ɔ. Ɣän ci lɔcdä jiääk dee latdɛ gɔaa, but cɛ thil wɛy bä latdɛ. Ci lɔcdä ŋɛɛny ɛ la̱ny ni ŋa̱t. Ɛ la̱ny ni Yool kɛnɛ Buliak cɛ a puɔr ɣɛliw. Kɛ ruac wut kɛ mi cɔali Kuɔl Manyaŋ. Kuɔl Manyaŋ mi ci dee thol ɛn täämɛ ba ji̱ Wudiɛɛr bɛ näk. Kä bɛ ben kac gua̱a̱mɛ ɛ tëëkɛ nɛy ti di̱t kuɔl a nɛy di̱t ŋa kä yɛn dämuɔr Salva kua jiɛn. Bi Nuääri cu lɔ duɔth thi̱n, bi Doctor Machar bɛ wecdɛ lɔ la̱t. Kɛ ŋa̱ni dee wec ku lɔ la̱t kä yɛn nɛy dee kɔn ti kä Jubɛ yɛn diaal kɛ yɛn failure. Ëë ni ram mi tekä Jubɛ ɛ ji̱n mi tɔt ɛ ji̱n mi di̱t ɛ ji̱n failure. Kɛ ɣöö pen lo̱k yɛn ɣöö ba wec la̱t ɛ Doctor Machar. Doctor Machar tëëkɛ run 5 ɛ te kä Jubɛ. Läŋɛ yɛ i̱ wanɛ kɛɛl canɛ wec la̱t. Kä lo̱k yɛn ɛ jäk yɛn ti̱ti̱ wä kɛn a nɛk kä wi̱i̱ bi yɛn ka̱a̱cni bä ka̱a̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛŋa bi yɛ liŋ. Kä kui̱ yɛn nööŋni yɛ luuth in di̱i̱t in ba kä cu dhɔl kä ja̱a̱ŋ kä diaal. Ɛŋa bi yɛ ŋɛ̈th ɔ, ɛŋa tekɛ trust ɔ? Kä cia thil wisdom dun cɛ thuɔ̱k, thilɛ jɛ duɔɔr yäŋ kɛl yäŋ mi ni̱ni. Yɛn Nuääri tin guiy ɣöö ɛn ca lar i̱ Young Nation, Young Nation biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa mi ji̱n Young Nation mi Nuäär. South Sudan ci kuäärɛ dee jɛ kɛn i̱ cia nɛn mɛ nan tëëkɛ wut mi cɔal i̱ Muɔ̱ŋ. Muɔ̱ŋ mɛ nan cɛ lat. Muɔ̱ŋ ca cɔl wut i̱ cɔal i̱ Tɛwɛy. Cɛ lat bɛl ɛ lɔw i̱ jɛn i̱ ci lɔw i̱ ci kɛn kööt ɛ tɛr. Kɛ lɔw ti nakä nikɛ. Gakɛ kɛ Marial Gatluak mi nakä ni jɛ dee wec. I̱ ŋuc ci Marial Gatluak i̱ ŋuc cɛ ben ruac ɔ. Cuɛ bɛ lat ɛ ɣöö nɛnɛ ɣän i̱ dee yɛ mua̱a̱th duɔ̱ɔ̱r. I̱ kɛ ɣöö ɛn tɛ̱̈ɛ̱̈mɛ ni mɛ. Cäŋ a jɛn wut ɛn cɔal i̱ Taban Dɛŋ Ga̱a̱c. Cɛ dee mɛn wä kuäär kä mɛn i̱ dɔ̱ŋ. Ca dee mɛn nhɔk ɛ ja̱a̱ŋ kä thilɛ gat mi dɔ̱ŋ mi dee wä kuäär kä ca dee nhɔk ɛ ja̱a̱ŋ. Kä bi Kuɔl Manyaŋ ɛ bä lar i̱ ruec i̱ dee ka̱m gaat i̱ tiani. Gaat Nuääri diaal i̱ wäŋkiɛn ɣöö kɛ nɔŋ dee ɣä kuäär jek. Kä mɛn ca lar ɛ jɛn gua̱a̱ri. Ëë ni raan kä yɛn ŋuɛ̈ni diaal ɛn kɔn ɛ ŋa̱c kɛ thuk liŋ li̱ni gɔaa la̱t ɛ jɛ kɛ bɛ wä lɔcdiɛn ɛ kɛ tɛɛ gɛy gɛy kɛ kɛn cikɛ jiɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Ruecdiɛn ɛ thuɔ̱k. Ɛ kɛ wä raar kɛ jɔw mi gɔaa mi ci kɛn ɛ ŋa̱c kɛ bikɛ lɔ pɛl cäŋ rɔ̱diɛn kɛn ti̱ti̱. Kɛ kɛl a failure tɔ thilɛ Nuääri ci fail. Kɛn cikɛ fail kɛ nɛɛkiɛn ɛn diaal ɛ näk kɛn a kɛɛl kɛ. Ci ji̱n Muɔ̱ŋ. Ciɛ lar mɛ da̱a̱n ɛnɛ. Wun mi cuali Marial Gatluak. Kɛn dee jay ɣöö cɛ dee nyoth ɣöö dee jay ɣöö. Dee jɛn tekä Nuäär lɛn kä Lɔw Nuäär ɛ dee jay ɣöö. Mi kɛn ɛ gɛŋ. Ci kɛn kɔŋ rɔ kumɛ kumɛ diɛn. Riet in jiök kɛ ɣöö yɛ Lɔw wi̱c cual ɛ mut ɣamdun. Ëë duŋdiɛn ɛ kumɛ. Mɛn jiök kɛ ɛ Dɛŋ Tɛth kɛ jɛ ɣöö yɛn i̱ liɛpɛ. Ŋäc Dɛŋ Tɛth luɔtdɛ. Ciɛ kumɛ mi dee kɛ ro̱diɛn tɔ̱w thi̱n ci kɛn kɔŋ ni rɔ. Ɛ cɛ dee pakä cikɛ ro̱diɛn nyuuth gui̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö ni nɛ kɔn nakä ni nɛy kä mɛ nakä ni kɛ mɛ. Kä ja̱a̱ŋ mɛ nyuuth kɛ ro̱diɛn ɔ kɛn diaal. Kɛ Nuääri bi ben thil dee tɔ̱ni. Marial Gatluak tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö bɛ rɔɔdɛ nyuuth pan. Kɛ ɣöö ca dhɔriɛn näk kɛ pay kɛɛliw. Kä cɛ wuth. Cä ŋet a lat ni ɣöö Marial Gatluak i̱ ca näk i̱ cɛ biɛt i̱ cɛ teni ɛn i̱ cɛ wuth pan. Cɛ wuth ɛ cia ben ɛn nɛ la ɣöö wut. Mi cärɛ nikɛ mi tëëk kä Jubɛ mi tëëk kä Karabä. Rɔ̱ŋ ɛ ɣöö dee rɔɔdɛ nyoth ɛ ba ŋa̱c yɛ ŋa. Riet tëë latdɛ bɛ continue mɛ cäŋ jɔk. Ji̱n Marial Gatluak länh kumɛdu wi̱i̱du. Kɛ ɣöö kumɛ wut kɛ mi cuali Puɔl Nam cɛ fɛn. Bi raar i̱ ciaŋ 24/7. Lɔw cikɛ loc duel nyɔk. Kä cakɛ nyɔk ɛ kök. Ci Kuothdiɛn luny kä kɛ, ci Dɛŋ luny kä kɛ. Bikɛ mut ɣamdiɛn ku cɔl ɛn täämɛ. Bikɛ ku dhil wä pa̱ny. Kɛn ja̱a̱l thar kɔt kä liɛc bikɛ wä. Yian kɔat kɔat liɛc ci nɛy kɛ lo̱k kɛ kä wä. Cakɛ bi nyɔk ɛ guɔ̱k. Pa̱a̱lä ka̱a̱cni tëë lat kɛ mëë ni̱n tëë kɔn mëë da̱kä kä kɛ Lɔw. I̱ muɔcɛ rɔ kɛ ɣa̱c ɣöö kɛ ŋa̱t kɛ jiɛc ɛn bo̱r go̱lkä. Ci kɛn a lar ikɛ one day yɛ dan ɣöö thilɛ kä dee ji̱ bo̱r pa̱ny kɛn dee in car kɛn mi nyieny tɔ. Nɛy diaal in kɔn ɛ IO. Thilɛ mi cɔal i̱ thok duëël. Ci ji̱n Tawei Dɛŋ cu yi lar ɣöö i̱ tɛ̈r kɛ ko̱r kɛ thok duëël, thilɛ mi cɔal i̱ thok duëël. Tɛ̈r kɛnɛ kɛ ɣöö kɛ lɔw. Na̱kɛ ni lɔw wä ja̱a̱ŋ. Luaam mi ti kɛ kɛɛl kɛ kɛ ba ŋot ɛ kɛ lɔw kärɔ. Kɛ ɣöö na̱kɛ ni kɛ mëë ka̱n kɛ mɛnkiɛn puɔ̱nɛ cä gɔaa. Mɛ ŋäc kɛn ɛmɔ kɛn ja̱a̱ŋ dee na maar ɛŋu ɛn ɛ lät kɛnɛ. Ɛŋu ɛn ɛ lät kɛnɛ. Kä Makal Kuɔl ɛŋu ɛn ɛ bɛ bɛ la̱t. Kä ɛ Nuäär. Mɛ kɛnɛ guic ɔ iɛ gɛɛ. Thilɛ mi cɔal i̱ ko̱r thok duëël. IO ŋa, IO cikɛ Nuäär tëë ca näk. Kɛn tɛmɛ lo̱k kɛ näk IO wi̱c ɔ kɛɛliw ca lo̱k kɛ ɣöö kɛ Nuäär tëë ca näk. Ɛn i̱ jɛ lo̱k kɛ jɛ mɔ. Tëëkɛ IO mi la nak ɛn tëëkɛ kä ja̱a̱ŋ. Kua nak ɛn i̱ ji̱ Kuɔtoria tëë ca dhɔriɛn kɔak. Kɛ ɣöö ba da̱a̱pdiɛn ku lɔ kam Yuɔr Museveni. Ko̱r ɛ fan kä jɛ mëë ba bɛn däk Nathɛr ɛ jɛ luny jɔkɔ. I̱ ba bɛ lar i̱ tëëkɛ dee jɛ bo̱r go̱l kä kɛ dee jɛ car go̱l kä ci jɛn däk kɛ Nathɛr. Mëë lat kɛ ɣöö tëëkɛ dho̱l ɛmɛ mi ci thiay. Kä ci thiay ni puɔ̱nydɛ ɛn. Gatluak. Ɛn puɔ̱ny Kaŋ Makan ɛ jɛn ram mi ku la Nuäär ɛn puɔ̱nydɛ mi ku wec la gaŋ. Ɛ jɛn nyɔk kɛ luɔc thi̱n ɛ ji̱n Tawei. Kä dee jɛn bo̱r in cɔal i̱ lo̱k ja̱a̱ŋ, lo̱k lɔw ja̱a̱ŋ a tɔɔt in daan. Ɛn i̱ jɛn ëë juɔc kɛ mɛn tet kädɛ cäŋ i̱ tëë wa̱a̱ riaw dɔɔr ɛn ci kɔn ruacdiɛn ɛn. Duŋ thil ɣöö ci dee nikiɛn ben dee a gɔaa dee wec kɛp. Ta̱yɛ ëë ci tay dɔɔr wec lɔɔkä däk kɛ jɛ ca bi nyɔk ɛ däk. Kööndä kɛ cäŋ ëëdan ëë nak mëë nak ɛ mɛn lɔɔkä kä kɛnɛ gaa lɔɔkä ɛ jɛn thok ëë lat yɛn ɛ. I̱ tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ lɔɔkä mi bi kɛn ɛ ɣä go̱r kä ja̱a̱ŋ. Cu cuɔ̱ɔ̱ŋ lɔɔkä ɣöö nak kɛ kɛ. Kuakä lɛ nyuɔ̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ kui̱ gaankiɛn. Ɛ mi dee nyɔk ɛ pɛli. Thɔr gaŋ bɛ dhil lat mɛ gua̱a̱dɛ. Marial Gatluak bɛ ruac ni ciaŋ bɛ cäŋ ɛ jɔak. Wut tɔŋ liɛk thilɛ mɛ go̱o̱rɛ. Luk ba yɛk thilɛ mɛ go̱o̱rɛ. Thilɛ ram mi go̱o̱r kɛnɛ. Ma ci wen kɛ laŋ thil cɔ ruac kɛ raan. Mɛni mi ci ja̱a̱ŋ jiɛɛn ɛ ci kɛnɛ ja̱a̱ŋ buɔɔr. Ɛ ci kɛnɛ wä waŋ kä cikɛ duɔth ala kɛn. Mɛn cia la̱t kɛnɛ yɛn ja̱a̱ŋ bi yɛn ɛ bɛl kɛ te duun nɛmɛ. Kɛnɛ ruëc. Ci Nuäär röö bi nyɔk ɛ pɛl piny never. Bi Nuäär wä kɔɔrun a wä. Bi mi duɔth ala gɛɛ ba duɔth ala gɛɛ. Tawei Dɛŋ riet in ci lar mɛndan. Kɛ kui̱ wut kɛ mi cɔal i̱ Wäl Col. Wäl Col tëëkɛ Jubɛ kɛ rundi. Kɛ ɣöö ti thi̱n ti kä US ŋi̱i̱cɛ. Ko̱rɛ tɛɛr kɛ kui̱ Jubɛ. Kɛnɛ Mabiɛ Gär. Ɛ pek mi ni̱ni cɛ kulɛ tɛɛr ɔ. Ɛ ɣöö bi Jubɛ cuɔ̱ŋ tëëkɛ ten mi bɛɛr mi ni̱ni thi̱n. Cɛ bi baaŋ bëë kɛ ɣöö cɛ kui̱c mi kɔn rialikä. Ɛ ɣöö cɛ lar ram mi ɣɔr Makal Kuɔl ram mi ɣɔrɛ kɛ ɣöö ba wä lar kɛ kɔn Nuääri a näk kɛ ci duer dee näk. Ciɛ jɛn bi Nuääri däk. Kɛ ɣöö cäŋ a pa̱nykiɛn kɛn bul ɛn tɛn nɛmɛ ci kɛ ro̱diɛn bi pal lia̱a̱. Thilɛ ram ɛ ci maar kɛ buɔ̱ny kɛ buɔlɔ. Ɛ jɛn wi̱i̱ a kuoth kɛ na thilɛ ram ci maar kɛ buɔlɔ. Cɛ jiök cɛ jɛn cɛ lar pan. Puɔ̱ny ma thia̱a̱ŋ kulɛ tekɛ ɣä mɛ te kualɛ cɔl i̱ thia̱a̱ŋ tɔ̱ni mandiɛn ɛ nyɛ buli. Pa̱nykiɛn kɛ thia̱a̱ŋ kɛ bul kɛ kɛn la gaat kɛ gaat nyiet buli. Aŋuäni gaat jiök. Mandiɛn puɔ̱nydɛ. Ɛ nya lɛɛk ɛ nyɛ nyiman buɔl gɛɛkä. Cua ruac ɛnɔnɔ. Cä kɔn bi naŋ. Ca nyieth bia nööŋ ɛ i̱ bi na rɔ den däk te dee na rɔ dhil näk kɛ ɣöö ci yɛn ɛ go̱r bi na kɛl. Dee na rɔ näk kɛ ɣöö ci dee gɔ̱a̱n ɣöö wa guɔ̱ɔ̱r i̱ ja̱ŋ. Ɛ nyieth ɛn ɛmɔ ci thuɔ̱k. Thilɛ gɛ̈ɛ̈ mi dee riet kɛ riet ɛmɔ mi la lat i̱ thilɛ jɛ. Mi bi̱i̱ kä gɛ̈ɛ̈ di dhil cuɔ̱ŋ la gat gɛ̈ɛ̈kä. Mi ŋi̱i̱c jɛ gɛ̈ɛ̈ ɛ jɛn in la tuk. Ci dee wi̱i̱ a buth ni rɔɔdu kɔn nath ala gua̱n rikä. Ja̱a̱ŋ ba wä guɔ̱r mɛ nɛy. Dee raan ɛ cua rɛɛt ja̱a̱n mi ji̱n ja̱ŋ di yɔr. Bia luäk yɔ. Excuse me for my language. Lɔcdɛ jiäk ɛ ko̱n nööŋ ɛ ciɛ ma̱a̱ri ko̱r. Ciɛ ɣän ɣäbi. Jɛn ɛmɔ dee lar yɛ mɔ. Ɛ jɛn ɛmɔ dee lar yɛ mɔ ci ruacdä thuɔ̱k. Ɛ mut ja̱a̱n wän ɛ kɔɔr, ɛ mut ja̱a̱n wän ɛ kɔɔr. Walɛ mɛ cakɛ walɛ mɛ bɛ lat tet käda ɛn dɛŋ tɛth. Yɛn pa̱nykun yɛn Nuääri. Ŋa̱cɛ jɛ ni kɛ mɛn wi̱i̱ ko̱r ŋäcni jɛ ɛn dämuɔɔr mɔ ciɛ wadu. Wer ko̱r la ɣöö ŋi̱i̱c jɛ ji̱n kä ruaadu wä ko̱r ɔ. Yɛn jɛ dämuɔɔr mɔ cia mar. Ku yio̱o̱dä ji̱ dhɔ̱ŋ bɛ i̱ yiɛth jɛn. Kɛ ɣöö ja̱ŋ cikɛ lɔc nath ɣöök ɣöök. Ɛ jɛn ma dee mat jɛ. Mɛn ca lat ɛ wun mi cɔl wäl col. Thilɛ riɛk mi cɛ lar. Bɛ bɛ lat ni rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö ram mi go̱o̱rkɛ bɛ wä kɔrɛ bikɛ dhɔriɛn bi kɛn ɛ dɛk burɛ biey bi kɛn ɛ dɛk. Kɛ ɣöö ci kööp ɛ gɔaa burɛ biey bɛ ben puath. Bi te ni Nathɛr thi̱n kä ruaadɛ. Ko̱r col a wä ko̱r mɛ gua̱n ɛ wut ɛ ko̱r col wer ko̱r ci luny jɔk bi nyɔk. Bi wee ko̱r ŋun nac. Bɛ i̱ ŋun nɛ ba i̱ ŋap ni dɛɛr. Wer ko̱r. Yɛn Gaajak. Mi cia mat ɛ cia mat. Dhɔran a ci lɛ da̱k kui̱ kɛl mi kɛ kɔn ja̱a̱ŋ kuanɛ wec a ja̱a̱ni kä mi ci kɛ kɔn ja̱a̱ŋ a ja̱ŋ jiɛn. Mi ci kɛ kɔn ja̱a̱ŋ a ja̱ŋ jiɛn ci kɔn ja̱ŋ go̱r. Ɛ ja̱ŋ jiɛn. Ram ɛ te lut lut kɛ ja̱ŋ a wä kɔɔr ja̱a̱ni. Ɛ ja̱ŋ jiɛn ɛ dhɔran ci tekɛ tuɔk dɛɛr. A ci tekɛ lel. Ɛ ja̱ŋ jiɛn ci kɔn ja̱ŋ go̱r. Go̱r kɔn ɣöö bi raan jiɛn. Ni kä wut diɛɛr bɛ ben guur ni kä dɛrɔŋ wi̱i̱ gua̱a̱mɛ ɛ free. Thilɛ ram moc ɛ riɛk. Ja̱a̱ŋ kä jiɛn. Nyieth ja̱a̱ŋ kɛ yɛ yɛn Gaa-jaak. Aduŋ ci yɛn ɛ lar ɛ walɛ thilɛ ja̱ŋ mi go̱o̱r yɛn ɛ kä mac wut. Thilɛ ja̱ŋ mi go̱o̱r yɛn ɛ bi niɛn run. Dee yɛ ruac kɛ jɛ buɔ̱ny ɛmɔ ba woc. Dee woc ɛn ja̱ŋ ɛ dee yɛ ruac kɛ jɛ buɔ̱ny ɛmɔ ba woc ɛn ja̱ŋ ci yɛn ja̱ŋ go̱o̱r kä border. Koci mal dak. Dee kuak ɛ lath rɛy thɔr biɛl kɛn dee kä bɛ naŋ ɛ duɔ̱p dimɛ. Dee dhɔru lɔ duɔth baaŋ. Duŋ cɛ bɛc ɛ mɛth kä yɛn ɛmɛ. Cua jɛ diɛ wä tëë gua̱a̱ bi ja̱ŋ wä thi̱n, tëë gua̱a̱ bi ja̱ŋ ɛ ji̱ dhɔrun thilɛ jɛ ja̱ŋ cɛ bi mɛ lɛt. Kä mac wut in daan ɛ bɛ tekɛ luak cɛ bi mɛ la̱t. Kä cɛ bi mɛ lɛt kä yɔm duaŋ cɛ bi mɛ la̱t. Ci gua̱a̱r ɛ thuɔ̱k a ku yɔr. Kɛ ɣöö ca luŋni kä kä ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö aŋa thil riɛmdɛ kä ja̱a̱ŋ, kä ja̱a̱ŋ ɛ kä lo̱k kɔn tɔ̱ni. Nɛy ti lo̱k ɛ riɛmkiɛn. Ɛŋa thil riɛmdɛ kä ja̱a̱ŋ? Kä ja̱a̱ŋ lo̱k kɛn pa̱ny Nuääri ala ɣöö kɛn thil mi ŋäc kɛn. Ɛ ja̱a̱ŋ wä gua̱a̱ go̱o̱r kɛn ɛmɔ. Nyieth kɛn ɛ tɛmɛ ko̱ ken yɛn ko̱ tok yɛn Gaa-jaak ɛ duŋ cia ko̱ tok ɛ tɛ. Ɛ ci kɛn ɛ liŋ ɛ ɣöö mac wut ɛ lɛ kɛ run waŋ ɛ ba cuath. Ni ɛn ko̱r ɛmɔ mɛ wä kä wut diɛɛr ɛ cɛ dee wä. Ko̱r ɛ wä kä wut diɛɛr ɛ cɛ dee wä. Mi liŋ kɛn ɛ lɛ kɛ run waŋ an tɛmɛ bɛ bakä puɔ̱nydɛ mac wut ba cuath ni puɔ̱nydɛ. Ɛ bi kɛn kulɛ ben cɔl i̱ buɔ̱ny. Ɛ ɣöö bɛ ɣöö nɛy kä Pagak. Ko̱r ɛ wä kä ŋa̱t ɛmɛ cɛ dee wä. Dee kɛn ɛ ŋa̱c i̱ cɛ cop kä kɛ. Cu mɛn ku yɛr ɛ luɛth ni kɛ yɛ det gua̱a̱mɛ. Ɛ jɛn nyieth kɛ ja̱ŋ ɔ. Nyieth ɛ yɛn, yɛn Gaa-jaak ɛ ja̱ŋ. Ɛ mi cɛ ben ɛn tɛmɛ kä dee rɔ ri̱t. Mi cɛ liŋ ɛ mac wut i̱ waŋɛ. Ci ji̱ kɛ gaak ci kɛn ja̱ŋ lo̱k. Dee kɛ rɔ ciöl kumɛ ɛn tɛmɛ kä Ethiopia bakɛ bɛ naŋ. Kɛn nɛy ti tekä Pagak. Kä thilɛ jɛ kä yɛ wä ni tha̱a̱ŋdun kä ŋuan kɛc ni wä na pal. Wa ba, wa guec ni pal. Cɛ tëëkɛ Kuoth mi ya yian duel. Kɛn tin ca lat gua̱a̱mɛ ɛ Dɛŋ Tɛth. I̱ tëëkɛ göök ti wä ni kɛn pal kɛ ti wä kɛ mi wä kɛ ko̱r. Ti lät liŋ li̱th kɛ tini lät ini tin cɛ kulɛ ɣä gɔ̱r kä bok Dɛŋ kä nyiŋ ŋun Dɛŋ kɛ kɛn kulɛ bɛ lat ila lät kɛ tɔni kɛ ɣöö ca lät kɛ päl. Kuäkɛ lɛ ben dee wi̱c nath. Kä cɛ thuɔ̱k lar. Bɛ kac kulɛ ben ɛ kac ɛ tëëkɛ Kuoth mi a dap dhɔriɛn. Ci ruacdä thuɔ̱k. Ɛn bä wä gua̱a̱ jiɛk lɔcdä jiɛk. La go̱o̱r ni ɣöö te ni puɔ̱ny ni thi̱n ɛ ko̱r. Ɛn jɛn ɔ ci ruacdä thuɔ̱k bä nyɛn kä bä gɔ̱ la̱t. Yɛn Gaa-jaak. Mi cia ŋa̱c i̱ cɛ bɛc cua lim ni ɣöö i̱ nyuakɛ thiɛɛŋ kɛ nööŋ ko̱r. Kɛn ciɛ rɛŋ. Tin tɔɔdɛ ci rɔ wä yuɔk gua̱a̱ kɛɛl. Kiɛ kɛ thiɛɛŋ kä rɔ nööŋ ko̱r mi cia mat ɛ cia mi mɛtdiɛn kɛ ɣöö bi yɛn ɛ Gaa-jaak. Ti bia Gaa-jaak kiɛɛr kä kua gɔ̱r. Kä mi cikɛ yɛn Gaa-jaak kiɛɛr wuɔcɛ ja̱ŋ dhɔrun. Wuɔcɛ jɛ. Ca bi lɛ nööŋ ni thiäŋ ko̱r kärɔ. Jɛn cia bɛ nɛn ɛn te ci ji̱ kiɛɛr ku thuŋ luäŋ. Mɛn ci kɛn ɛ bɛ lat ɛ gua̱a̱k Gaa-jaak ɛ ci ɛ ben clean ɛn te mɛ ɛn dhɔr bɛrɛ ma ca cuɔ̱ŋ. Mɛ ti dɛɛr ɛ kua clean yɛn nɛy den ti dɛɛr te rɛy ciŋ. Ma cikɛ ben ɔ kɛn ciɛ waw in tɔr kɔn kɛ ciɛ rɛŋ kɛ ŋa̱ni kɛ ciɛ ja̱n yi ɣän kui̱c ɛmɔ yi kɛn ɛ lɔɔk cɛ thuɔ̱k. Bɛr in ti kä Gambɛl ɛ bakɛ bɛ käp kui̱c ma ci kɛn ɛ bi nyɔk. Bɛr liɛŋ ɛ jak gɔaa cia bi nyɔk. Bi Gaa-jiök ɛ käp kui̱c mi bɛ wee nan. Kum cɛ ni kɛ kuän ti̱ŋ kɛ cɛ gɔaa ni ca jɛn. Duŋ wut mi cɔl Kuɔl Manyaŋ. Luɔcɛ jɛ yɛn gɔ̱a̱r. Kuɔl Manyaŋ cɛ ben kɛ ben mi dɔ̱ŋ. Kuɔl Manyaŋ cɛ i̱ dee liŋ mi jɛ nuɔ̱ɔ̱r. Yɛn Nuɛri tin kɔn tin la nyiŋ kɛn tiani. Tin gɔ̱a̱r. Duŋ Kuɔl Manyaŋ gɔ̱a̱r ɛ jɛ kä. Kɛ ɣöö thilɛ gat dɔ̱diɛn mi dee kɛn a la lät yɛn ja̱a̱ yɛn Nuɛri thilɛ yɛ. Wä ka la̱th ni yɛn failure ɛn cɛ kɛ. Ɛ jɛn wa la lät ɛ nyɔk. Mɛ ben Kuɔth ca wec dee la̱t. Mi cikɛ ŋɔ̱a̱ŋ kɛ ta̱a̱ wec ɛ ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kɛn cikɛ la̱a̱t ɛ kä jiɛn. Bi yɛn wecdu lɔ naŋ kɛ wec ɛ wec Nuɛri. Mi kɛn ɛ ŋa̱c ci kɛn ɛ bi luäŋ ɛ kap ɛ kä jiɛn. Bi yɛn wecdu lɔ la̱t kɛ wec ɛmɔ. Puɔ̱ny 1 year kä ruaadɛ. Dee ji̱, dee cɛ ni kɛ Dubai. 1 year kärɔa. Dee cɛ Dubai. Ka la̱t ɛn lät yɛn ɛ kɛ jɛ. 1 year kärɔa dee. Ka ta̱a̱ yɛ ca kulɛ lät ɛ wun mi cɔal i̱ Doctor Machar ɛ cɛ rɛ̈t inɛ. Ɣöö dee la̱t inɛ kä dee la̱t inɛ kä dee la̱t inɛ. 1 year kärɔa dee. Nɛy diaal dee thuŋni kɛn wecdan wekɛ lɛt thi̱n. Ci dee puni kɔn raar ci mɛ ci na kulɛ pur raar a wi̱c. Mi cikɛ ŋɔ̱a̱ŋ kɛn ja̱a̱ŋ a yɛ kɛn ŋa̱c ciɛ wec ɛ kac kɛn ɛ wecdiɛn mi ci kɛn ku ŋa̱c ciɛ wecdiɛn. Kɛ ci kɛ liɛth ci kɛn ŋa̱t ɛ thec ɛ kɛ jiɛn. Kä mi ciɛ jɛɛn ɔ gua̱rɛ kɛ juɔmni. Thia̱ŋɛ jɛ duun ɛmɛ naan gua̱rɛ jɛ kä bɛ bɛc dɛ jek. Ɛn ɣöö jiɛni.